Massikkiri itu bokkai, Pak. Alhamdulillahilladzi khalaqani kalbun. Kalbun, Pak, kalbun. Tania qalbun. Iya ko qalbun, hati. Iya ko kalbun, bokka. Kepa, bokka. Iya ko ko, hati. Iya na makkeda hati-hati ki baca tu Qurangnge. Hati-hati ki tu baca tu haddese itu. Kalbun sibawa qalbun, siddi hati, siddi bokka. Makanya bokka, alhamdulillahilladzi khalaqani kalbun, ya Allah, syukur kamu pancaji bokka kasi Puang. Walam khalaqnil insan tarikus shalah, demuna mupancaji ka tau de na massempajang. Opa. Opa. Makkeda bokka, sukkuru pagaya mupancaji bokka, Pak. De muna mupancaji ka tau, tau de nangka na massempajang. Wih, jadi lebih mulia itu. Aja tapopoi sani, Bapak. Masarro malebbi itu bokkai. Nah, iya tu tau de itu massempajang. Itu aja nasu. Nasu. Kotaro ni nangkalinga. Lebbi masarro malebbi itu bokkai daripada tau de na massempajang, Pak, ini sudah jamaah. Ini motor ini itu makan. Oh, makanya aja kinang kata cerijang sempajang. Aja kinang. Bennengi wedding naseng gurutta, de mupigau maneng iyaro laingnge, tapi iyaro sempajang aja na de nengka pigau. Iya, malakai. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengajak kita untuk bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, sallallahu, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Masya Allah. Satu ketika Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis di hadapan Allah. Terri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko yolona Puang Allah Ta'ala, Pak. Dalam riwayat itu, ri wettunna Puang Allah Ta'ala makkutana ko Nabitta Muhammad, "Ya Muhammad, langit itu milik siapa ya Muhammad?" Makkeda Nabitta, "Idi punna Puang." Terus, "Bumi ini dan isinya itu milik siapa ya Muhammad?" Makkeda Nabitta, "Idi punna Puang." Terus, "Surga itu siapa yang punya ya Muhammad?" "Idi Puang. Sininna sewa-sewai Puang, idi punna ini." Makkutana si Puang Allah Ta'ala, "Terus engkau ya Muhammad milik siapa?" Makkeda Nabitta, "Idi punna Puang." Pakkutanana Puang Allah Ta'ala yang terakhir, Inilah yang membuat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis. Makkeda Puang Allah Ta'ala, terus saya ini adalah Tuhan ya Muhammad. Niga pun naika. Saya ini milik siapa ya Muhammad? Inilah yang membuat baginda Rasulullah menangis. Terri Nabitta ko yolona Puang Allah Ta'ala. Lalu kemudian makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, jangan engkau menangis. Sesungguhnya saya ini adalah milik bagi siapa saja yang senantiasa berselawat kepadamu, ya Muhammad." Alena tu punnaika naseng Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Selanjutnya, tudang-tudangi Nabitta sibawa Jibril. Takko engka manaha malaika majjuta jari-jarinna, Pak. Lalo ko yolona Nabitta. Makkedai Nabitta, "Ya Muhammad, ya Jibril, niga iyaro?" Makkedai Jibril, "Surona Allah Ta'ala, iyanaro malaika majjuta jari-jarinna ipancaji ko Puang Allah Ta'ala, rekengngi sininna tetti-tetti'na wae bosie." Naseng malaikat Jibril. Agguru assiro, Pak, makkeda, sedangkan lagi tetti-tetti'na wae bosie, Pak, engka tu malaika napancaji Puang Allah Ta'ala rekengngi. Hujan yang turun mulai dari hujan pertama sampai hujan terakhir, ya Rasulullah, iyanaro tugasna narekeng iyaro sininna tetti-tetti'na wae bosie. Noyoko tasi'e, noyoko daratangnge, naseng malaikat Jibril, itulah tugasnya. Makkedai Nabitta, "Jibril, de' nawedding mupaleppang iyaro onna malaika majjuta jari-jarinna." Atas izinnya Allah, Pak, leppang iyaro malaika ko yolona Nabitta. Tudangi, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Iya, waalaikumsalam. "Ya Rasulullah, saya ini adalah malaikat yang ditugaskan oleh Allah menghitung berapa jumlah air hujan yang turun dari langit. Semuanya saya bisa hitung, ya Rasulullah. Bennengngi weddingngi nasuroka Puang Allah Ta'ala rekeng iyatu kessi'e. Kulle topa rekeng, ya Rasulullah, tapi engka siddi de' kulle rekeng, ya Rasulullah. Ada satu yang saya tidak bisa hitung, ya Rasul." Makkedai Nabitta, "Engka mopa ga pale?" Naseng, "Ada, ya Rasulullah. Iya ko sipulung-pulungi ummata, ya Rasulullah, lalu kemudian narampe yasetta, lalu kemudian massalawa lokko ridi, inilah yang saya tidak bisa hitung, ya Rasulullah, berapa jumlah pahala yang Allah berikan kepadanya." Masya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masya Allah, aja kinang kata cerebiang salawat, Pak. Ih, loki darata di tengah perjalanan, sementara kita menuju darat, menuju Galung, membasahi bibir kita dengan bersalawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Melo siki pakekengi Sayyidina, makanja de' tapakekengi Sayyidina, de' mereka. Ih, apa agama siki gara-gara Sayyidina mi. Maka nangka tu apa ni wangsa sih, tai, Pak. Yang kalingai, loki mabbarajama ko masigita mesti takwa. Yang kalingai Rasulita, Allahumma salli ala Muhammad. Ipudangi makkada, "Oh, neraka tawami ko. De' nasukku salawatmu, salawat pokok mupake, de' gasa dinana." Sisala naki itu. De' namarigaga. Sahabat Rasulullah pernah bertanya lokko ri alena Nabitta, "Ya Rasulullah, magi ro lebbirenna salawat engka sedinana sibawa de'ga sedinana?" Makkedai Nabitta, "Pada-pada muimbu aja si muappangi-mangi." Iya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, cocok mato. Allahumma salli ala Muhammad sisemmi, makanja mato, salawat mato senna itu. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato senna. Sallu ala nabi, salawat mato senna. Sallu alaihi, salawat mato senna. Bahkan salawat kaminang maponco'e, iteppu yasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad. Muhammad. Salawat sekke asenna. Apa? Apa? Salawat sekke. Tapi aku ni nak apa lagi orang palampi? Cukup ini. Muhammad. Ite, ite, gare turun lo, Pak. Tunggu, Pak. Ih, beneku iya udapi mopi. Iya ko mabuang appona. Aga nasa? Muhammad. Appoku. Muhammad jolo napona pakkada appona. Iya ko engka nangkalinga magaruru. Muhammad, aga. Wajar tomatoatta riolo, Pak, Ibu, malampe umuru'na. De' nakennai lasa. De' napallasa to riolo. Iya, pokokna iyako malasa mate. To riolo. Iya, apa idi makkokkoe na. Nappai 35 taung umuru'e. Kombinasi ni lasai. Komplikasi maksudnya. Engkani asam uratna, engkani asam cempana, engkani asam pauna, pokoknya. Ini yang pertama, ya. Jadi aja kita kata cerita selawat. Terus, sekarang ini kita sudah berada di tanggal 15 Syawal. Cocok nih. Palading. Ya. Biasa lena beliau, ciri khasnya itu adalah sompo cella. Silang onna makaraka, pole saliweng kuita karaka. Marissa iko engka tau makaleleng lah. Iya, wah, tapi makanya. Iya. Kita lanjutkan itu. Engka mopa tu maloppo, maloppo, matanre. Iya, berarti tiki makkoe. Matana, matana iya deh. Namulawa ji. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi 15 hari bulan Ramadan sudah meninggalkan kita. Iya. Makkedai Nabitta, "Man shoma Ramadan," nigi-nigi tau mappuasa dalam Ramadan. "Tsumma atba'ahu sitta min Syawal," lalu kemudian natambaiwi puasana enneng essona ko ri uleng Syawal. Pura manenni. Oh iya, iya, jadi engka mopa 15 essona aja iya to patturennu. Opa. Opa. Pada seddi kuragu-ragu ki. Engka mopa 15 essona. Depa tapi gau iya. Depa, masih ada 15 hari, Pak. Ye. 10 pi lima essona, 14 hari lah. Ye, engka mopa wettu nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Mappuasaki enneng essona, kana kasiyamid dahri. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau mappuasa enneng essona ko ri uleng Syawal, padai iya ko mappuasai 1 tahun lamanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Ustaz, ai, magasi namelo itambai enneng essona, Ustaz. Iyaro lagi 30 essona, Ustaz, salawae natinromi palettu, Ustaz. Iya tomiro meloe. Tidak ada jaminan, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tongengi pasti bulan Ramadan hadir tahun 2027, tanggal 7 tahun 2027 Februari, insya Allah. Pasti hadir bulan Ramadan. Tapi yang belum pasti idi, Pak. Tidak ada jaminannya Allah. Napasiruntu bulan Ramadan. No, no, no. Akko mututu jokkata, jokkata, Pak, ina mungkasaki pegawai sarana masjid tau. Inna lillahi wa, diusir mati. Kamu keluar. Ini mati. Naseng tu Bang MC, wenni tu nama. Jalan, ya, contoh, contoh, contoh. Ustaz Aslam. Iya, Ustaz Asis Lama, jadi disingkat Aslam. Iya, Asis Lama. Iya. Iya, iya, ko mati yang mani meli curita, Pak. Wih. Akko mututu jokkata, jokkata, Pak. Dan memang kita dihidupkan oleh Allah ini untuk dimatikan, Pak. Ini yang perlu kita pahami. Ijo. Makkeda napatuoki Puang Allah Ta'ala, melo memang tomi itu nauno Puang Allah Ta'ala. Iya. Cuma untuk menunggu kematian itu agar deto bosan tajeng kematiannya, nalengi hiburan Puang Allah Ta'ala. Iya. Nalengi hiburan, aga hiburanna, Ustaz? Baineta itu, Pak. Opa. Opa. Iya tu baineta, Pak, hiburanta itu. Akko to paro ini, Bunda. Pak Besti. Pak Besti. Iya tu lakkaitta hiburan. Iya tu lakkaitta, Bunda, hiburan iya tu. Anakta hiburan iya tu. Harta hiburan. Supaya de naipirasai cappa'na, iya tu tongengngi. Nalengi acculi-culi Puang Allah Ta'ala. Coba itu, itu kan, Pak. Iyaro anak-anak biccu ko yalengi culi-culiang. Tale gare culi-culianna. Pasti terri, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkotoro idi. Opa. Opa. Iya ko nala culi-culiatta Puang Allah Ta'ala, nala baineta Puang Allah Ta'ala, pasti terri. Terri, Bapak? Iya, ko nala culu-culan, tala culu-culan anak, musti terri. Nah, terkadang yang peccule-cule nanae, nallupai manrewe, nallupai dioe, betul? Anre ko jolo nawi papisoni cule-culemu, Nak. Dio ko jolo na papisoni. Makkotoro idi, Pak, karena asik dengan permainan, yallupai massempajang. Yallupai mappuasa ya koro sawala. Sibuk dengan dunia, sibuk dengan harta. Sibuk karena agalungi, sibuk nasaba madaraki. Ais, aja jolo tu mappuasa. Gara-gara culi-culiang ero, Pak. Oh, Pak. Culi-culiang. Apa yang saya tulis, tulis, Pak. Iya, jadi tahu, Pak, ini. Iya. Di bulan Syawal ini nasuruhki Nabitta mappuasa. Iya. Makkedai gurutta, iya ko makkunrai kanja'na, puasa qada'ta, Bunda, passelle puasata laksanakan di bulan Syawal. Iya. Cukup satu saja niatnya, apalagi kalau kita laksanakan hari Senin, cukup satu saja niatnya, tellu ni appalatta lolongeng naseng gurutta, puasa qada, puasa Syawal, puasa Senin Kamis. Itu kanja'na ko makkunrai, ko makkunrai, Pak. Pak, itu makkunrai, Pak, biasa engka kallana tu Ramalang, ya apa tu idi urani, aga melo alasatta. Ibu, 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 mapa de tu mappuasa, na saya biasa, sas. Penre banderae. Ya, pokoknya di, Pak. Pada tu mappuasa, aga melo tepau. Mapa de tu mappuasa di, Pak. Aga melo tepau. Melo ki makkada tettong itang bandera. Kecuali malasaki. Ya apa tu makkunrai, namun sehat tapi ko menre bandera. Stop, bos. Nah, makanya kanja'na Bunda, tai Bunda Westi, nasellei ya ko iro sawalangnge. Ya kanja'na naseng guru. Iya. Tapi ya ko najinnaki rekreasi, ini. Apa ya tu itu makkunrai, tapi tania iya apa je kuita jamaah yang hadir ini, tania tu je rekreasi. Hah? Oh, biasa nih. Oh. Iya kanja'na Bunda tasellewi puasata koros. Aja na melo pasi tau mappuasa ko, ba mati ni. Engka mupa enre puasaku. Selleni makkokkoe, puasa mana. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, di bulan Syawal ini tabbagi tu rupa tau mancaji tellu kelompok. Iya. Ada tiga kelompok manusia setelah bulan Ramadan ini berlalu. Yang pertama adalah kelompok pertama, labe'ni uleng Ramalangnge, mereka masih tetap istiqamah beribadah kepada Allah. Ya, inilah kelompok pertama. Lalu Ramalangnge, wah, magala mopi mabbarajama. Magala mabbarajama sebelumna puasa, pas Ramalang, tetap magala mabbarajama, pas pura puasa tauwe, malleppa tauwe, masih tetap berjamaah. Inilah kelompok pertama. Ri wettunna uleng Ramalang, tuli massempajang berjamaah. Setelah bulan Ramadan, masih tetap salat berjamaah. Inilah ciri-cirinya orang yang diterima puasanya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ciri-ciri orang yang mendapatkan Lailatul Qadri, tarik, Pak. Iya. Aja na, aja tatajeng aleta makkada natumpuki cahaya. Yasengnge Lailatul Qadri, de. Makkedai gurutta, iya ko engka na perubahanna dari yang tidak baik menjadi baik, berarti itu tu nakenna Lailatul Qadri. Ri wettunna depa na mappuasa, majarang molo mabbarajama, pas pura malleppa tauwe. Masya Allah. Nasellini pukkatte poni radio. Wah, Lailatul Qadri. Iya, jadi ko engka tau, Pak, marajing ko kampotta, setelah taperhatikan, Pak, marajing lo massempajang, alhamdulillah. Aja sita cobi-cobi wi. Biasa tu engka tau marajing lo, limba gamai tu suruga sih. Wah, waduh, sakit tu. Lailatul Qadar kan itu, Pak. Dari yang tidak baik menjadi baik. Anu de nengka na mabbarajama, tiba-tiba pura mappuasa tauwe, tuli lo mabbarajama. Lailatul Qadar kan itu naseng gurutta tu. Iya. Ri wettunna sebelum Ramadan, de sisa manhanangka na massedekka, tapi pas pura Ramadan, masya Allah, mabarutu sedekkana. Asal lalo celengangnge ko olona, musti nappa narampu dompet. Nasappai dui 200. Masya Allah. Iya. Jadi, kelompok pertama adalah manusia yang setelah bulan Ramadan berlalu masih tetap melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eksis mopi mabbaca Quran ri wettunna Ramadan. Oh, Masya Allah. Apa mulai awal Ramadan lettu selesai bulan Ramadan. Bahkan akkatellu, akkalima hatam Quran. Weh, pas setelah Ramadan masih tetap membaca Al-Quran. Iya. Alhamdulillah. Iya. Kenapa? Karena mereka yakini bahwa dengan membaca Al-Quran itu insya Allah terbaik. Makanya Nabitta, "Hei, jamaahna Masjid Taqwa." Tanrasona de. Jamaahna Masjid Taqwa tanrasona, makanya Nabitta, "Iqra'ul Quran, baca itu Quran, Bu, baca itu Quran." Nah, kemarin makkeda Nabitta, "Fa innahu ya'ti yaumil qiyamah." Nasaba iya tu Qurannya akan hadir nanti pada hari kiamat, syafi'an li ashabi, akan memberikan pertolongan. Akan memberikan bantuan kepada siapa yang selalu membacanya. Iya. Jangankan setelah hari kiamat, Pak. Okko caliro'na kiburu'e. Engka memenni iyaro aya-ayae purae tabaca. Akan dirubah menjadi makhluk yang indah oleh Allah, akan menemani kita dan duduk di sebelah kanan bagian kepala kita. Tudang-tudang iku ya sih. Udah begitu diceritakan dalam riwayat, menunggu datangnya hari kiamatnya Allah. Datang Mungkar. Siapa geranna? Nengka udah iko, melo ka paressa itu to mate itu. Makkeda ro, aya, paressa ni, Nabi juga macam ko paressa. Iya, tapi lette ko kena sedih. Saya tidak akan tinggalkan ini. Iya. Iya, wattunna tu, iya, laput tau. De nangka nakecca-kecca. Tuli naingaranga. Setiap hari tuli nabacaka. Saya ini adalah ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wattunna tuo laput tau tuli nabacaka. Itulah sehingga saya ingin menemaninya sampai datangnya hari kiamat. Maka di Mungkar ya, kalau aku tu pale ku salena kuah. Lagi ikut sa. Itu sih, Pak. Alhamdulillah. Oba. Oba. Orang mungkin baca Quran. Jangan sampai berlalu hari ini, Pak, de nangka tabaca Quran. Ih, tabe, tabe. Jangan sampai berlalu hari ini, de nangka tabuka-buka Quran. Istilahna gurutta, de nangka mucelle-cellengi Quran, tabe. Iya ko de taulle patemma'i lalenna si assoe, siddi tona geso. Terus masuk siddi geso? Iya, siddina jus. Iya ko de mopa taulle baca siddi jus, siddi geso, silampa tona. Iya ko de mopa taulle baca silampa lalenna si assoe. Setengah halaman na. Iya ko setengah halaman. Iya ko de mopa taulle baca setengah halaman mesti. Weh, setengah galung na. Setengah galung. Iya ko de mopa taulle baca tu setengah galung. Sigari sikkana mo. Kesemua tulisanna sigari sikkana mo. Cukup siwari sina. Iya, sigari sikkana mo. Iya. Mangandi te. Iya, ko de mopa taulle baca sibarisi, siddina aya. Siasso. Lakuttu. Lakuttu. Tai, tai, tai. De itu nangka tani tu tapahang itu, oninna itu bekku e, ko biasa tu muni bekku itu. Ya, ko lalo ki tu nangka naita te tau de nangka na baca Quran atau de nangka na massempajang biasa tu muni. Terutu, tu, terutu. Nah, ko lalo si takuttu. Terutu, terutu. Iya tu bokka itu, Pak. Ya ko tau de nangka na massempajang itu. Biasa tu tangnga benni itu, Pak. Ternyata itu bokka itu ko tangnga benni itu biasa ko. Magai, ada? Masalah maka pakai bokka. Ternyata itu pabbokka itu, Pak, de tu namakkita setang, Pak, de namakkita setang. Dalam hadis dijelaskan, iya tu ko massikkiri itu bokkae, Pak. Alhamdulillahilladzi khalaqani kalbun. Kalbun, Pak, kalbun. Tanya qalbun. Iya ko qalbun, hati. Iya ko kalbun, bokka. Kepo, bokka. Iya ko qalb, hati. Iya na makkeda hati-hati ki baca tu Qurangnge. Hati-hati ki tu baca tu haddese itu. Kalbun sibawa qalbun, siddi hati, siddi bokka. Makkeda bokka, "Alhamdulillahilladzi khalaqani kalbun." Ya Allah, sukkuruka mupancaji bokka kasi Puang. Walam khalaqnil insan tarikus shalah. De muna mupancaji ka tau de na massempajang. Opa. Opa. Makkeda bokka, sukkuru pagaya mupancaji bokka, Pak. De muna mupancaji ka tau, tau de nangka na massempajang. Wih, Masya Allah. Jadi lebih mulia itu. Aja tapopoi sani apa? Masarro malebbi itu bokkae. Na iya tu tau de itu massempajang. De tu aja nasui. Nasui. Otaro inang kalinga. Lebbi masarro malebbi itu bokkae daripada tau de na massempajang, Pak, Ibu sidang jamaah. Idi mato, idi tu makkeda. Oh, makanya aja kinang kata ceridiang sempajang. Aja kinang. Bennengi wedding naseng gurutta, de mupigau maneng iyaro laingnge, tapi iyaro sempajangnge aja na de nengka mupigau. Asal engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah. Iwaja, iwaja. Iya na bangnge, bang iwaja. Nasaba beda itu bang iwaja, sibawa de' na iwaja. Beda yoninna. Iya ko bang de' na iwaja, iyolo yorena na iya bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tau melo lo massempajang, mancaji de' na lo massempajang. So, abbanna ko melo ka matinro. Makanya itu, Pak, ya, ko melo ki mita masigita mega jamaahna, salah satunya itu Pak Bang, ya. Itu Pak Bang itu. Tabe, tabe, desa ko makkada iyaro tomatoae, tomatoatta aja ki to mabbang, tapi ako engka to malolo, ya, apalagi ko suwi, apalagi ko suwi, Pak. Iya ko tomatoatta kasi tau de' na gaga isinna, ya, de' na suro mabbang. Accala kero minanao. Antara meloki matinro sibawa meloki lo massempajang, Pak. Tapi iya ko makanjai pabbangi engkalinga, wih, tappa mutoki. Makanja-kanja sadi pabbangi. Masya Allah. Jadi, iya ko engka di parobina Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Laksanakan assempajang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, pagalungnge, salani jolo galungmu. Iko padare, salani jolo itu darahmu. Patasi aja tu di gas-gas motor. Jeng, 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 jeng. Lu nak jolo sampai. Mabbang itu, lu bilang, "Bang, bang, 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 bang." Massempajang itu siang. Pappisau ni jolo. Lu nak jolo massempajang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alal falah." Ya ko pura nako massempajang naseng Puang Allah Ta'ala, engkau akan beruntung, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkau akan bahagia, engkau akan menang, engkau akan beruntung, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ko pura nako massempajang. Nasaba magi engka tellu tu aga-aga, Pak. Tapi yarjuna tijaratan lan tabura, bisnis yang tidak pernah merugi, kata Allah. Pertama adalah innal ladzina yatluna kitaballah. Orang yang membaca Al-Quran itu, kata Allah, itu tidak akan rugi di dunia sampai di akhirat, kata Allah. Yang ketiga, wa aqamus shalah. Addangka-dangkangeng de' nangka narugi naseng Puang Allah Ta'ala adalah mendirikan sholat. Dan yang ketiga, dangka-dangkangeng de' nangka narugi naseng Puang Allah Ta'ala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Berinfak, bersedekah, baik dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Ya, Pak. Jadi, tahu, Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, di bulan Syawal ini, insya Allah, ya, ko tau pigau matu, tapi gaumu itu massedekah mopi. Alhamdulillah. Mappuasa ki? Alhamdulillah. Massempajang ki? Alhamdulillah. Tuli massempajang duha mopi? Alhamdulillah. Tuli massempajang tengah malam mopi? Alhamdulillah. Berarti tabe, Pak, kitalah yang disebut oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, la'allakum Ayo. Ayo. La'allakum akan menjadi orang-orang yang bertakwa, kata Allah. Ya. Kalau kita sudah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah diberikan titel oleh Allah sebagai orang-orang yang bertakwa, maka tidak ada tempatnya kecuali Alhamdulillah. Tette siaga ni? De'pa wajang, siaga pi menne, talinga jolo supaya. Mage? Tette 8 biasa e. Paganna sisi ni tette 10 pale. Siaga pi menne? 10 pi 5? 10 menne, iya. Oh iya. Baik, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kemudian kelompok yang kedua, sebelum Ramadan, de' nengka nalo massempajang. De' nengka nalo puasa. Tapi tama Ramadan, oh, Masya Allah, di sempurna. Oh, oh, oh. Iya, oh, maraji puasa. Maraji baca Quran. Tapi we, esso pertamana. Oh, disongko. Sisenna pura malleppa tauwe. Oh. Sayang, sungguh sayang. De' nengka nalo masigi. Ah, iyena kelompok kedua, Pak. Labe Ramalangnge, labe toni sempajanna. Labe Ramalangnge, labe toni sidekkana. Labe Ramalangnge, labe toni angajianna. Inilah kelompok kedua. Mudah-mudahan kita terhindar dari kelompok ini, Pak. Amin ya rabbal. Kelompok yang ketiga setelah bulan Ramadan, ri wettunna de'pa na Ramalang, ai, de' nengka massempajang. Tama Ramalang, oh, liwa, Pak. Bahkan apa, ai, mappuasa situ tau. Ai, de' situ manre. Ai, njo situ mappelo. Engka to tau tu makkoto, Pak. Masussa nyawana tama Ramalang. Iya, de' to kapagau ko Kampung Guru de'. Hah? Itu apa? Padahal najanci itu Nabitta makkada, nigi-nigi tau mario, nappaki mario, he. Iya tu Ramalang biasa labo, pa nappaki mario. Hi. De'pa to mappuasa, de', pokoknya de'pa to makkasiwiang, nappaki mario. Makkeda Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadihi ala nira." Nappaki lagi mario nasaba tama Ramalang, harangi jukutta najissa api neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Nangka toha tau. Ai, mappuasa si tau. Di situ. Puasa naciori NU. Nasaba terlambat-terlambat i NU mappuasa. Muhammadiyah kan esso Arabai di Kamis pi salah. Ai, ma NU kaya. Sisenna malleppa tau naseng, ai, Muhammadiyah kaya. De'to gaga ko Kampung Guru mako, Pak. Wattunna mappuasa NU-i, tapi wattunna malleppa Muhammadiyah, nasaba masih. Engka toje tau, engka kaya. Akan jatuh culi-culi ini. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Sebelum Ramadan, ayo di waktu nangka makkasiwiang. Tama Ramadan liu apa? Pas pura Ramadan kota tambah. Ini, Pak. Iya, ini tiga kelompok ini. Iya. Mudah-mudahan kita berada di kelompok pertama. Amin ya rabbal. Kemudian di bulan Syawal ini, engka siddi paddoanna Jibril di bulan Syawal yang diaminkan oleh baginda Rasulullah, siddi na, siddi na, siddi. Makkedai Jibril paddoanna yang diaminkan oleh baginda Rasulullah, "Ya Allah, jangan Engkau terima puasanya, jangan Engkau terima ibadahnya." Siapa yang dimaksud oleh Jibril? Qati'ur rahim, orang yang memutuskan tali silaturahim. Tau sibong. Tabe, Pak. Jangan Engkau terima puasanya, ya Rabb. Jangan Engkau terima ibadahnya. Semua ibadahnya di bulan Ramadan. Siapa mereka? Yang memutuskan tali silaturahmi. Makkeda Nabitta, amin. Masya Allah. Makanya, Pak, di bulan Syawal ada yang dinamakan halal bihalal, saling maaf memaaf. Tabe, Pak. Makkedai gurutta, permohonan maaf yang paling bagus, yang paling utama itu, ya, ko loki millau dampeng ko baineta, Pak, iteppui ro atassalangnge. Oh, Pak. Oh, Pak. Ipau iyaro dosata okko baineta. Oh, ma, addampengengnga sayang, ah. Wattukku tulo Makassar biasa tu. Nasaba cacing siwa jandae. Itulah permohonan maaf yang sangat luar biasa, Pak. Tateppu dosata okko yolona beneta. Tau lemo, Pak? Tau lemo, Pak? Oh, minta. Iya, Pak. Millau dampeng yang ko ibu e. Sayang, addampengengnga. Yang ketu biasa tu mengaramo tu kapang tu ku tulo Makassar atau tu kulo Jakarta, sayang. Millau dampeng kamera. Maga ki, idi juga salah ta. De, sayang. Tassala ka biasa ro. Maga ki. Yang ka biasa ro. Ya, musim itu kurang ni. Makkeda benena, addampeng itu kapale sayang. Makkeda lakkena, "Oh, ini gak salammu ko." Makkeda iko tu talo Jakarta to. Aku tu kosong mandi. Oh, ini. Masya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala terakhir, "Duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu illa bihablin minallah wa hablin." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kalian itu hina di hadapan Allah. Yang membuat kita ini mulia di hadapan Allah, mereka yang memperbaiki hubungannya kepada Allah dan memperbaiki hubungannya kepada sesama manusia." Jadi aja kita engka to sisala-sala, Pak Ibu, oh, Ibu. Apa nakko bisa dia kada iya? Matinro maneng ka. Oh, Ibu. Oh, Besti. Engka gamma pura tewa sisala-sala de, poto siaddampa-dampangeng. Ustaz mabelai. Talipongi. Ustaz, biji na yurus makkeda siaga nomorona. Sappai. Cocok itu. Lawan ni lo berwali Ustaz, de gaga musai nomorona. Ilo do mana kiwa ko bola tanah. Kede Puang engka dosaku kasi oko bali bolaku biasa ro tapi ai lawan ni lo berwali sekada de gaga musai nomorona po. Macenne na po aku tanang de gaga musai nomorona. Gua ada pun enggak. Magai? Mate ni. Pokoknya kilo doma ni baku pula tahan. Iya. Ya. Baik, Pak Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz, nappa ki melo millau dampeng kasi nasaba nappa ni lettu je ayatna Puang Allah Ta'ala ku ini maka, oh, di pale tarima puasa. Mate apa ni? Tella ya Puang Allah Ta'ala, ya Allah, ayatmu baru sampai kepadaku, ya Allah. Saya baru sadar, ya Allah. Mate apa ni, Puang? Ini mani, Pak. Aneh. Itu apa? Melo ki maga na mate ni. Loki sere ki dulu na ya ko tai tai. Ya ko tai tai. Nonone ke Puang Allah Ta'ala. Ya Allah. Nappani lettu ayat to, ku iya Puang. Nappaka sadar Puang. Iya, makkada de'gi pale niterima puasae. De'gi pale niterima pakkasiwiangnge Puang. Iya, ko engka mopa tau ewa sisala, tamani Sawwaleng, tamani Sulkaidah, ni wai, idi ko menang ko saya dapat mate apa ni kasi ko wai, ko wai, Berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapakanjaki wassisumpungatta, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mau umurta panjang? Apa? Mau umurta panjang? Meloi malampe umuruta, meloi maloa dalleta, falyasil rahimah, sambunglah silaturahmi. Para ulama mengatakan, ada yang mengatakan, de' na tattamba umuru ini. Tapi ulama yang lainnya mengatakan, maka de', tattamba matoi. Natambai Puang Allah Ta'ala. Makanya iyana dua pakkasiwiang, Pak, silaturahmi dan sedekah, insya Allah mampu menambah umur kita, insya Allah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkoni kami de', latuni? Iya. Makkoni de'? Oh, iya. Nasuro nama de' palading. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, intinya tabe, Pak, di bulan Syawal ini, mari untuk semakin memperbaiki kualitas ibadah kita kepada Allah, memperbaiki kuantitas ibadah kita kepada Allah, ipakanjaki itu ya sempurna di pada tarupa tau, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Insya Allah, kalau semuanya itu kita lakukan, maka insya Allah, la'allakum tattaqun, janji Allah bagi mereka yang bertakwa, de'gaga lai sangadinna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.